Twb yuav na, twb yuav muaj niam yau na. Nyob zoo, peb tuaj thaij nas. No peb tuaj thaij nas ces kuv yuav tau mus ua niam yau lawm. Tau mus ua niam yau. Tshuav kuv tus no xwb ntag, kuv tus no ces ua nkauj laus. Kuv tus no ces mam ua nkauj laus. Tag no peb cov ntsej muag no, ntub yog lub txawv nyob. Liab hlo. Tab tom thaij tod. Hnub no ces peb kuj tuaj thaij ntawm lub hav zoov no na. Peb tuaj thaij keem txog keem Xyooj Lwm coj niam laus Dej tuaj nrauj zoo na yom. Coj niam laus Dej tuaj nrauj zoo no ntawm lub hav zoov no na yom. Koj lub ua tas kawg. Ib zaug no ces peb tab tom thaij tod na yom, ces kuv thiaj li tsis kam hais lus loj. Yaj Xyooj Lwm txiv dab tsi? Koj mus de tus laus, cov txiv no ntxim qab luaj. Cov txiv no yog txiv toj leeb na. Tab sis mas tsis paub xyov cov no yog txiv toj leeb dab tsi, yog txiv dab tsi paub. Ho raws li peb pheej pom pom mas txiv toj leeb xwb. Koj de qhov twg? Txoj ntoo zoo li cas? Hmab xwb. Kuv mam li thaij kuv paim lub rau nej saib zoo cas. Ib zaug no ces kuv yuav tev seb hauv zoo cas na, nej puas muaj noob os. Ub, tawv tiag txiv. Ub, muaj noob. Lub noob hauv no ntxim qab xwb. Ib noob zoo no. Cov txiv no qab qab zib. Lawv cov txiv no qab qab zib lawm. Tab sis mas tsis paub xyov puas noj los. Kuv tsis noj nqos, kuv noj nti xwb. Sim xwb tsis tau noj tiag tiag. Qab zib heev no, cov txiv no. Txiv qab zib heev na. Tau ob kag. Ob kag. Txiv no qab zib hos. Xav noj ces tuaj peb de rau noj na. Tsis paub xyov tias noj puas tau tab sis qab zib xwb, xyov cas noj tag no xwb. Cov txiv no, zoo yam txiv toj leeb tab sis lub noob muab tsis tau. Mus tau kev ko tas. Tau kev mus. Mus peb mus. Tau kev mus. Peb mus saib lawv thaij qhov twg. Puas yog tej zaum? Yog mas. Au muaj los au xwb mas. Mus koj peb pliag tseem los xwb mas. Đánh anh. Ntawm no ces nws kuj yog ib lub hav zoov na, tab sis lub hav zoov no muaj muaj yoov os, hav zoov no muaj muaj yoov tom ne. Tom tom, tom thaij no na. No yog lub hav zoov loj heev. Lub hav zoov no puas muaj neeg, puas muaj nas muaj noog tib si? Lub hav zoov no mas nas noog coob heev tiam sis mas lawv txwv ces tsis tau tua na. Lawv tab tom thaij tod na yom, ces kuv coj nej saib no xwb kuv mam coj nej. Ib zaug no ces Xyooj Lwm yuav es niam laus Dej tuaj pov rau nram tsob ntoo nrad na yom, muaj tsob ntoo loj loj nyob nrad, tsob ntoo nrad kom ntoo lauj swm, ntoo lauj swm ntoo vaj khaum. Lub hav zoov ntawm no nws kuj loj loj kawg thiab, cov ntoo nyob ntawm lub hav zoov no loj loj lawm, saib twm, tib co ntoo loj loj xwb. Twb mas, cov txiv no qab zib os. Tsis mas tab tom de de cov txiv na, de cov txiv na. Ntawm lub hav zoov no nkaus muaj nas muaj noog quaj quaj lawm tab sis lub hav zoov ntawm no ces zoo li lawv txwv na, lawv txwv ces tsis muaj neeg tuaj tua nas tua noog na yom, tsis muaj leej twg tuaj txiav cov ntoo no ces cov ntoo no thiaj, lawv hwm cov ntoo no ces cov ntoo no thiaj loj loj no na. Mos txiab thiab mos rhees ob tug nyob tod, Nkauj Yeeb Huab thiab mos rhees na yom. Ho kuv ces nyob ntawm no xwb tiag. Niam hauv dej lawv tseem tab tom thaij nas na ces kuv nyob ntawm no xwb. Peb tuaj thaij nas zoo li no xwb lawm, thaij nas zoo li no xwb os. Peb tuaj thaij lawm tej lub hav zoov txaus ntshai no los yuav thaij tiag. Ib chim ces peb thaij ntawm roob no tag ces peb yuav rov qab mus thaij ib lub nyob rau puag pem roob thiab na. Mus thaij lub nyob rau pem roob thiab. Ntawm peb thaij ntawm hav zoov no ces yog peb thaij niam laus Dej thiab Yaj Soob Lwj nkawd lub xwb na yom. Peb thaij ntawm no tag ces peb yuav rov qab mus thaij pem roob thiab na yom. Ces kuv tsuas coj nej los saib peb thaij nas me li no xwb os. Yog tias thaum twg muaj sij hawm dua no ces kuv mam li rov qab coj nej los saib peb thaij nas dua na. Nyob zoo nej os.